Panaraar, tinamnama. Na duma-duma apakasaritaan tibiyag. Anak ay binggasan, dagiti adal ken ulidan. Panaraar, tinamnama. Manipod iti Triple R Productions. Sagot ka na kayo ti Your Drama Tips TV YouTube channel. Direksyon Roger Refuerzo Ramirez. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot ka na kayo ti Your Drama Tips TV YouTube channel ti may sapay apakasaritaan at sinurat ni pagayam tayo an Nestor Marcos na pauluan iti Namnama. Tampok dito'y drama tayo, Panaraar, tinamnama. Papaunayin ay ati uyag. Di mutla umimbagan. Agam saan nga iso ti makalakpod iti panaglabak. Iya purakit ti. Tapno maalak adagos ti tangdan ko. Nanang, abay nagawat kayo manan iti labaan nyo. Agoy uyag kay lang arudan. Awan anya man na dahi ti anak. Uyag lang nga sang kabasit da ito eh. Kasano kumaagagangay laang nga uyak day tananang. Idinto taoray kay laag kukot no aguyak kayo. Sana kapakadanagan. Agaawat aklatay tilabaak, tapno adatangdan ko. Taoray ka sa nutrigat. Kaya't ko ang makapagturpus ka iti panagadal mo. Nga uray uyawanda ka dagiti tattao. Gapo iti diferensyam. Unangam kakaasi kayo nanang. Uri awan ti balon ko na mapaniti pagadalan, okay lang kanyak. Sana mabalin anak. Tadi kamut makapagna iti adayo. Gaputa ako iti may sasakam. Masapul nga dalata maitid akwartam. Tapno da pagpletem ama panag-eskwela. Apay kat ngamin akastuyak anay anak. Ni, agluakay mo tananang. Gaputan no saan natakuma binaybay anti amam. Saan ta apasaran dagito'y arigat, anak. Bayan yun nanang. Tinasakit unay. Kati panang ibagbaga na saan na ka nga anak. Isu ti rason anak ikabalay iti sabali. Nanang, ngamam mo ti Diyos, dadalos ti konsensyak. Saan ko apulos aliniputan ti amam? Oh, ay na. Nadagsan to'y awit ko alinabaak. Nga masapol ang may deliver ko iti nagpalabakanyak. Tapno maalak ti tangdan ko. Nibot berto ti masabat ko. Ay, una yan. Sigurado ang malasak manan ni tangal daw. Tanasabat ko manan ti tao, akasursuron ko launay. Siya ka di ti pangibagbaga amiti dayta berto. Apay, anda ka di pa'y sabali at tao dito'y. Duwata lang mag. Nagawa na bain mo. Siya kumati marurudkan ka. Gaputa binaybayan na kami kini Ella. Ngam si kapay tadagaanas na ang makarurod. Hoy, di mo man ulit-ulitan na ibagbagang anak ta ni Ella. Ta iti ka ano man. Saan kung to abigbigan nga anak? Awan putot ko nga ako'y. Awanan ka iti bain. Kas makita mo ti anak ko, iti kadundunak ita babae. Nagguwapo. Awan diferensya ta awan puli may a disabled. Ammo ti Diyos, nadalos ti konsensyak. Nagbalinak anapudno iti panagasawa ta. Saan ka nga agindadalos? Kaidagdundun na tapayla ang kasagasawa na asidag kayo lapta ili iti sigo na nobyom ani Bonifacio. Ngaysot akim putot ka ni Ella nga ako'y. Saan nga anak ni Bonifacio ni Ella? Saan mo nga ipapilit? Anda ebidensya?
Ako'y amin ti may sa asaka dagiti talo nga anak ni Bonifacio iti asawa na. May kapat ni Ella. Kunakmet asaan nga anak ni Bonifacio ni Ella. Anak mo! Saan ka mamatay? Taimala ni Ella kadagiti kakabsat na. Tatang, napanan ni nanang. Napan nakisarabo kanya ti Majonalin. Ta si Mangpet manipod Hawaii. Apo, sigurado man nga roon na ti sarabo ni nanang tatang. Ay, lakit ti aparok. Amumutan ni Antim Adjonalin. Saan nga imot na jay? Ikandak man nga ro di ti balon ko ang mapanagadan. Katnay, maladaw ako ni ti pagdalan mi. Alya, awan manin kwartam. Kat no nakita nga inikan na kaninanang mo iti limagasot iti kalman. Naibos nga ro din. O naikat akin agastador maun. Naglaing kantumot ngagmerienda. Saan ko ana imerienda amin di limagasot tatang? Ba't lagayam? Di anda pa nga ron na batay. Apay nga ron dumawat ka pa lang iti kwartam. Awanan na bati a kwartak tatang. Taim pautang ko di talugasot. Kanya, naglaing kan tay pautang mo ti itadmikan kaabalon mo amapan ag eskwela. Sa ita, dumawat ka. Asino tinangi pautang maya? Diyan classmate ko nga da diferensyana. Lela? Uwan tatang. Yes, kikang obeng. Apay nga ikam ni ti kwarta na dyan nga Ella. Ada ngamin babayadan mi idi kalman ket awan kwarta na. Isulang ti saanan anak kabayad kada kami nga kakaeskwelaan. Isa pinautanga kon Saka man dumawat ani ti balon mo. Ay, awan maited ko. Singiram na dyan nga Ella. Tapno addan to igatang mo iti meriendam. Tatang, apay kagurgura yung unay da Ella kan ti inana. Gapo ta may palagip na ta kanyak tinaglabas no isuda ti mapagsasaritaan. Talaga kadiya saan ko akabsat ni Ella, tatang? Sana pulos. Di mo kapkapin wano kabkabagyan na dyan nga Ella. Ta anak ni Salod iti sabali alalaki iti agasawa kami palaay. Ha? Liniputan na. Kat ni Ella, ti bunga ti kinamanang lilipot na. Ala, gaputad da kayo ti mangibagbagay ti dayta. Da kayo nga rin ti patsyak, tatang. O na! Isa di mo ton ik-ikan iti kwarta na dyan nga Ella, ta di mo kapkapin Sayang. Saan ko anadanon ni kumari si Mang iti balayda? Sa dino ngay nga tanti pagutangak ita. Sapay kasapulan ti anak ko. Ni mananbirto ti masabat ko. Ay, una yan amal malas ko. Tanasabat ko man ti kagurgurak ko na yatao. Nagmalmalas ka man, Berto. Gapumot laang iti aramin mo. Tanang ikabalay ka iti sabali nga uray si aasawa ka. Oy, Salon. Sika, di mo na anang isukat kanyak. Saan ka ngayon sukat? Nagbalin na ka napudno iti panagasawa ta. Ngam sika tinagbalin anarukop. Tanay turid na kami abinaybayan iti anak ta. Kunak mo taday mo ibagbaga nga anak ta ni Ella. Tad andalang agumil ayab tipong tagkokin ka. Agore ka. Papanam ngamin, tanasabat ka manen. Nagapuak iti balay na kumari si Mang. Tenak ko maumutang iti kwarta akasapulan ni Ella iti panagadal na. Daytakad ti kunak. Agpaadal ka ngam puro inutang mo't amin. Saan mo alaisen ti panagpaadal ko iti anak ta? Tumulong ka kumaki di ta anak mumut ni Ella. No muna ta ulitin manan ti jak kaya talangag. Awan may tan kaw. Kaniti oray ka anuman. Kat sa anak to amang tad iti kwarta akasapulan jay anak mo. Tadyak met kapkapin Anya? Nagkita kay manan kinitatang nanang? Wan. Nagsaumanan ka nagiti agkakasakit abalikas. Anya nga timbagbaga na nanang?
Apay ka no, apagad-adalan ka no, puro inutang mo't. Tiket ka no kinaambisyosak amang paadalken ka. Anya, unay matan ni tatang. Talaga asairo ti panagpampanunot ti amam, anak. Bayan nyo laktan, nanang. Igaad mo kumati agadal, anak. Tabareng no agbaliw tungot lang ti panagkita dagiti tattao amang lalais kadata. No makita danton, ngagbaligi ka itinagaw at mo nga rapaap. Una nang, di kay madanagan. Determinado ak ang makapagturpos iti kursok. Oray po puutam ti sao, Nixon Marok. Saan tao ang makapagturpos na niya nga ela iti kurso na? Nga ta, tatang? Wag, saan tao? Ngam iso matimay sa karang iti kalaingan iti klase mi. Oray pa ino isot kalaingan. Kwarta, wano ti gastusan na titubeng amang ragpat iti kayat na apagbalinaan. Apay nga minadiyo kayat at tulungan, tatang. Idin to tay bagbagamat ni Nana Salod nga anak yun ni Ella. May sakaman. Apay, patsimutay, nakabsat mo ni Ella. Saan matkat di? Ngamkat di? Nasidag tiriknak kan ko na. Aglalo kat kasya nga da diferensyana. Mabalin, aga po ti makita madiferensyana, isa ako naman na asidag tiriknam. Tangamin, naasi ka karagitya addaan diferensyana. Tsaka mo, tatang, ulit ka? Saan mo akabsat na dyan nga Ella? Saan kayo ngagkapkapin ano? Ay, nakad-ado apan ubok iti biyagmi iti anak ko. Sana napupuutan ti panagtulid ti panawan. 4th year college sin ni Ella. Sa apay kuma ta makagraduar. Imbaglakit din ta nakapag-scholar ti anak ko. Kat sa anak unayan amarigatan amang isakad iti panagadal na. Nixon! Nixon! Abay ka man! Apay, tatang. Anya ti bagaya? In kay baklay jay arado. Ta intag mulay ti mais. Anya? Pagaraduan dakit pagmula ni ti mais. Ay, diyak kaya tatang. Anya nga ron ti trabahuam. No di na ko may tulungan iti bangkag. Nagsardeng kamadtan nga agadal. Tatimot lang nagbulbulakbol ti nararamid mo. Basta diyak kaya ti umay tatang. Masadutak. Nagrigat ti trabaho iti dartalon. Ingkagit din iti pangibabaw nakin ka. Saan mo kumamapadasan ti mapanigitalon no ingaed mo kumati agadal? Uyawak idiniela, asaan na amaton uyan ti arapap na, gapoy ti kinariga ti biyag nga gina. Anya nga ita? Dandanin agradwar, may santon a CPA, taiso kano ti arapap na. Nalaing mat ngamin tatang. Orasi ka. Nalaing ka mat ide. Ang naisongsong ka. Alaki din. Inikaalaan jay aradaw na mapantan iji bangkag. Agtinay ka. Nanang! Apay anak, hanya ti damag takas taon ay tiragsak mo asimmangpet. Ay nananang, napagasatak. Magna cum laude ak iti panagturpos ko. Agpaiso anak ka. O nanang. O Diyos ko, agyaman ak. Agyaman ak iti panangtad mo iti naidumdum ak inasirib ti anak ko. Agyaman ak. Agradwarak mo't langan nanang. At dantun anak yo a CPA. Tatang. Agin inom kayo mat ngagmaymaysa. Kaya tiyo kaduan kayo. Inak mga kalay ti pulutan. Taagsango taman nga agamang aginom. Bagka. Kinatusandak mo't tatang. Talaga nga awan laing mo.
Nagbalin ka pa'y na mangarak. Takadwaan dakpayin nga ginaw. Tapno saan kay ngagmay-may sa nga gininom Kun may sa kayat kumot ti arak tatang. Aday wanak. Kaamangan no madanog kalukaw. Apay ngamin nga gininom kayo. Apay di mo pa'y nadabag. Kanya tatang. Ni Ella akina eskwela agraduaran ket magna cum laude ka na Anya? Magna cum laude? Kung nagtumot ka na kayo, nalaing ni Ella. Oray sika. Nalaing ka matitay. Angam na isong-song kamat iti barkada. Anya nga ita. Adda may panakil mo? Akas ken ni Ella? Apay. Ammo yung apalan ni Ella, tatang? Idinto ta inoy uyaw yu idi. Gapo ta da diferensyana. Kan narigat ti panagbiagda nga gina. Uway, umapalak unay. Ngamen, agraduar taon, may santo kanon a CPA. Addanton mangilong aw iti biagda. Idinto ta si kaapang namnamaak. Awan Apolos, tadi kamot nakaadal. Kablawan ka iti panagturpos mo, anak ko. Ay nakablawan ka. Tay tilaksid tirigat ti panagbiagta. Nagturpos ka kas magna cum laude. Agyam anak nanang. Da kayo tinagbalin nga inspirasyon ko iti panagadal ko. Kat babaan ka da kayo kan ti panarabay ti Diyos kanyak. Natunoy kumutla ang terarapaapag apagbalinan. Kat itata nakagraduara kon, sumrekak iti trabaho. Kat isamirak mo ti panag-review para iti board exam, nanang. Ay na, siyak ita ti mamagbalbaliw, iti taray ti biyag tayo. Tatang, apay akas na nakaununag ti pampanunutan nyo. Ano ka ti problema nyo? Awan, umapalaklang iti taray ti biyag itadaela kan ti inana. Sipod na kastrik ni Ella, kas empleyado iti bangko. Adon ti rimang ayan ti biyag da. Nabaliwanan ti kubo lang idi abalayda. Nakabalaydan. Adapayan nagatang datal-talon. Kumpleto pa yung ti gamit da iti unag ti balay. Adon tinaglupusan ti biyagda. Di yun napalan ita tatang. Anya nga ron, di apiton ni Ella ti bunga ti kinasaririt na nagadal. Sika kumamat tinangitag ay iti biyag tayo. No saan ka na isungsong iti daka sa bisyaw, inagad anal ka. Isung awan Tatang, apay? Kasla, ang kopit ti barokong ka. Sarapan niyo mati barokong yaw. Anak, maka, Tatang, Tatang! Sa dilo, dayan ko, nadayak ka rin. Si bibiyag kayo, Tata Berto. Ella. Tatang, iti panay padamag ko kundi Ella iti napasama ka na kayo. Imay adagos dito ospital. Agyaman ka, Ella. Nakaniti ko na ti doktor sakit ko, Nixon. Na high blood kayo, tatang. Hindi natumba kayo. Naapektaran ti utak yo. Isa masapol ka no, maopera kayo ti kabitan na panawan. Agpapaisagana na iti 3,000 pesos. Awan ti kasta kwarta tayo, anak ko. Isabay andaklatan amatay. Saan, Tata Berto? Di kay baybayan. Siyak ti tumulong iti gaston nyo ang maopera. Aniya. Oray saan da kabigbigan nga anak, tatang. Ama kayo. Oray linaksiddak iti naunday a panawan. Gapo iti kasasaad ko kunti kinarigat ti biyag mi idi kininanang. Tulungan kay latta. Awanak kuma dito alubong, no awan kayo.
Anya. Nagsaya at kalakit din nga ubing. Ang yamanak. Ela, anak. Agpay suka di tinangag ko. Anak, kunayon kanyak. Pakawanan na. Pakawanan na kuma, anak. Tatang, ang yamanak, naamunak mutlaangan abigbigan nga anak. Ang yamanak, Diyos ko. Tay tilaksid tinaunday apanawon asaan apan ang bigbig ti amak kanyak. Inawagan nak mutlaangan iti anak. Ang yamanak, tay tilaksid ti adu arigat ken sakit tinakam anay palay iti barukong mikininanang. Napunas day ta babaan ti kararag. Tapinatgam ti inaldaw nga araraw mi ken ka, Diyos ko. Tapno malawlawagan ti panunot ti amak. Saan kami anawanan iti namnama, gaputan na tibker ti pamati mi ken ka. Ita, dimteng mutlaeng dayta anamnama. Ditan papagayam tinaggibusan ti pakasaritaan a napauluan. Namnama. Dito'y drama tayo, anaraar tinamnama. Agyaman kami itinkay panang tarabay na imbag nga orasyo amin.